Hello everyone, kardom kadokave aphanta. Lalo, non neli chesik pon-etlo jo, gari arlo si dolo hedi, pulo, adam asar dunji pu hedi, hem asar pen, lapen ke binjir pai atum ta do, aphrang si dolang, anpare non abang nelitum chesik-et pen kebar lolo jo, lasi nanglitum tame pu nanglangdun ikbom oi, neli apor dote dak tame pulo paklang pon ikpo ante, lalo nelitum bar pon lang ante. Lalo ante non abang ke adam asar along pen cho-et jun-et pen hedi hem chedam thupo pulo. Lalo ante non abang ke neli school hem hedi, Solong cho-et pu pini hedi nelitum. Solong cho-et pu non hedi. Pilo lo ho, rubab nangnak di, tame lahai rubab kali ho, Solong ho. Parke, ta school hem si cho-et pu nelitum e. Osomar atum pen hedi. Lalo ante school hem hedi, break ho nelitum la hanthor choponji pu osomar atum pen hedi. Lalo lep tang-etlo jo, anpare kecho pu di. Non ne nempo ingti patipo, berik lo lagi. Anparke nempo patipo. Ye dekho, nempo and ingti. Nempo pajum sok nang di. Okay, berik. Berik ta pati mang ho. Berik patilo jo. Nempo ingti patilo jo. Nang oi, chopo di. Mama la chui. Chui. Belek belek la tumai kasi belek lo. Lalo. Pare chopo. Parke patip tang lalo jo. Alang lake ong jo. Chopo pulo noi. Ya, ya, ya. Arni keso ong lo botina. Tumbi. Ong lang da. Alang hedi, chomepik ah. Arni keso lo chome-o mati o. Lalo ante non ke school pen nangle-et pen anpare hem hedi, Maggi tun pon lang pu osomar atum aphan hedi. Tuition osomar aphan, non abang ke tuition than pon thulo osomar atum aphan hedi. Amatsi Maggi lapen Mimi hedi. Pini ke osomar atum aphan party pacho-et pu, amatsi non abang ke party lo guys, jo, lang pon bom tha. Maggi ta dolo. Pare ahom si varche lo lapu an ah. Ada lang lagi. Me along tun tan lo yo, ma ekdom ong ong ma hedi, kerai ka, kerai the sudah tan lo. Hello guys, jo, pare noi kechopo, yummy, chomepik po yo di. Mama lama chui ho. Chono? Ha? Pilo kecho ke? Mimi di. Mimi pen. Kasi ma chome ma chono ma. Ha? Koson lo? Berti nang thama me tha. Lalo ante osomar atum me kecholok lo. Lalo pini din tu akam lo, neli hedi narso ni kelak lo. Lalo ante pini a-vlogs la-an pajut kokpo. Bye bye. Kado.